Potom ti to ukážem, lebo to... Au! Joj! To bere baterku, ty Bongo, vieš. bongo. Bongo. Chod donútra, choď. A ideme už potom za mamou donútra, no? Jendo, keď si pozrieš, Dobre, choď zaspieť na zvuka. Marianko, poď tu. Ako to tam vyzerá. Však je to jaké? To nie je tam. Natáča? Majko. Ahoj. Ahoj, zakývaj máme. Zakývaj, daj papa. Tak. Papa! Ahoj. No, choď. Majko, počkaj, ide Samko donútra. Samko ide. Ukáž, dáme Samka. Ahojte! Čaute! Vidíte? To je naša igla parádna, však? To je to dobrá. Čaute! Majko. Natáča? Áno. Čaute! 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 Natáčaš? Aha. Čo to robí chlapec? Sranda! Uro, bongo. Ideme hej? Aha. Ho, ide zvuk samúle. Vyspre si nohy! Oni ťa tam nehrali? Dobre, my ideme papa. Poď von. Poď už von. Nie. Poď. Sú tam happy, happy. Majko, ja ti tu to zasvietím, dobre? Takto. Odtiaľ to ti zasvietí táto, áno? Pozeraj sa. Majko! Tu chce svietiť. Tu daj svietiť. Ale máte nejakú baterku? Nie. Jo, natáčaš? Teraz teba. Majko! Čo je? Zvon. Svieti mu. Jej, ty ideš von.